Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Ӕппӕтадӕмон медиафорум «Про Кавказ» дарддӕр йӕ куыст кӕны. Форумы дыккаг бон дӕр рауад хъӕздыг алыхуызон тематикон цаутӕй. Цы дзы уыд цымыдиссагӕй, уый кой кӕндзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Кусынц дзӕбӕх кусджытӕ, чи зоны сӕ куыст ахӕмтӕ. Мӕнӕ цы гӕххӕттӕ нӕм радтой, уыдонмӕ гӕсгӕ иу мисхал дӕр иу фарс нӕ цӕуӕм, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ аразӕм. Рахизфарсы районы поликлиникӕ дарддӕр бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Куы йӕ сарӕзтой, уӕдӕй нырмӕ йӕм бӕстонӕй зилынц фыццаг хатт. Рацарӕзт цыма ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуы, радзурдзыстӕм. Цӕмӕй бамбара сывӕллон, уый тыххӕй йӕ хъуамӕ йӕхӕдӕг равдиса, йӕ къухтӕй йӕ банкъара. Талатӕ, афтӕ хуыйны Дзӕуджыхъӕуы 13-ӕм скъолайы сфӕлдыстадон ӕрмадз. Ам сывӕллӕттӕ зонгӕ кӕнынц нӕ рагфыдӕлты цардыуаджы дзаумӕттӕ, кусӕнгӕрзтӕ, хъазӕнтимӕ. Ӕндӕр ма цӕуыл сахуыр вӕййынц, базондзыстӕм. Цӕрджытӕн психиатрион ӕмӕ наркологон ӕххуыс кӕныны фадӕттӕ фӕхуыздӕр кӕныныл дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта йӕ бӕстӕйы президенты ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Цӕгат Кавказы федералон зылды Владимир Надыкто. Видеобастдзинады руаджы ӕмбырды архайдтой премьер Дзанайты Барис ӕмӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ. Ныхас цыд амбулаторон уавӕрты адӕмӕн ӕххуыс кӕныныл, сӕ хыгъды сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ. Уый тыххӕй фыццӕгӕм июлӕй райдыдтой кусын сӕрмагонд кабинетты. Ныр хъӕуы архайын кадртӕ цӕттӕ кӕныныл. Хӕстӕгдӕр азты ахӕм специалисттӕ фылдӕр хъӕудзӕн. Цӕгат Ирыстоны культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй ныхас кодтой хицауады профилон уӕнгты ӕмбырды. Амыдта йӕ Дзанайты Барис. Премьер куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй культурон нысаниуӕг цы цыртдзӕвӕнтӕн ис, уыдонмӕ зилын ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнын у профилон уагдӕтты сӕйрагдӕр хӕс. Культурон нысаниуӕгимӕ объекттӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ пайда кӕныны комитеты сӕрдар Галуаты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы объектты ӕхсӕн ныртӕккӕ республикӕйы федералон нысаниуӕгимӕ сты 411, регионалон нысаниуӕгимӕ 246. Ног кӕй рабӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц та у 1307. Ацы аз фӕнд кӕнынц ӕппӕтуӕрӕсеон туристон комплекс Мамысон-ы культурон нысаниуӕгимӕ цы бӕстыхӕйттӕ ис, уыдон бахъахъхъӕныны пълан баххӕст кӕнын. Курорты бынаты ис фӕндзай ахӕм объекты. Комитеты ӕмӕ районты сӕргълӕуджыты размӕ сӕвӕрдтой хӕс ӕппынӕдзух хъахъхъӕд бынӕттӕм цӕст дарын, цӕмӕй дзы ӕнӕзакъон арӕзтадтӕ мачи райдайа. Очень много во всех районах нашей республики объектов культурного наследия, поэтому эту работу нужно вести. Самое главное, их нужно сохранить. Совместно с главами АМС представить план работы по мониторингу объектов культурного наследия на предмет нарушения законодательства. Организовать работу по недопущению самовольной застройки в границах и охраняемых зонах объектов. Вот это очень важно. Ӕфсӕддон уацхӕссӕгимӕ аныхас кӕнын ӕмӕ экстремалон уавӕрты куысты тыххӕй базонын куыд хъуамӕ ма уа цымыдиссаг журналисттӕн. Ахӕм фадат фӕзынд ӕппӕтадӕмон медиафорум «Про Кавказ-ы» архайджытӕн. Абон кусы дыккаг бон. Цымыдисаг программӕйы ис тематикон лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ федералон спикертимӕ фембӕлдтытӕ. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр уыд форумы, дӕттӕм сын ныхасы бар. Форумы дыккаг боны программӕ у цымыдисаг ӕмӕ хъӕздыг. Тематикон лекцитӕ, федералон спикертимӕ комкоммӕ ныхас. Уӕлдай ӕргом здахынц социалон хызӕгты темӕмӕ. Адӕмы раз рӕсугъд ӕмӕ ӕнтыстджынӕй раныхас кӕныныл ахуыр кодта дӕсныйадӕвдисӕн ахуыры рӕстӕг информацион агентад ТАСС-ы пресс-центры разамонӕг Николай Яковлев. ВКонтактейы регионалон проекты разамонӕг Татьяна Маркина та радзырдта, сӕ мессенджер абон куыд кусы, стӕй нӕхи бӕстӕйаг медиапродукт. Куыд парахат кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Все мы знаем, что сейчас ВКонтакте стремительно набирает обороты, и учиться необходимо работать именно так, как требует того соцсеть, чтобы дальше продвигаться и набирать хороший охват, и набирать аудиторию, которую мы потеряли после закрытия соцсетей. Аразгӕ интеллектӕн йӕ бон суыдзӕн раззагдӕр регионалон каналты журналистты баивын ӕви нӕ, ууыл та бӕстонӕй дзырдта Стъараполы телеканал «Свое ТВ»-йы генералон директор Алексей Попченя. Уыдон ӕппӕты фыццаг скодтой нейрохызӕгӕй арӕзт боныхъӕды равдыст. Если это внесено как бы уже в производство, мы используем постоянно. У нас нейросеть чистит звук, она прекрасно умеет восстанавливать слова, там, если в браке пришло. Она чистит видео. Вот ведущий у нас, да, та, который нейросетью сгенерирован. Сейчас мы запускаем новую программу, мы уже сами там у нас мы объявили конкурс, там выиграл мальчик, и мы его оцифровали, и все, теперь будет вести виртуальный его аватар. То есть мы это используем уже хорошо и далеко идем вперед. Уӕрӕсейаг журналист, телеканал Санкт-Петербург-ы сӕйраг директор Александр Малькевич ӕмӕ батальонтӕ «Шторм Осетия» ӕмӕ «Алания»-йы сӕрмагонд уацхӕссӕг Мамсыраты Георгий дӕр ныхас кодтой медиа-ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ. Спикертӕ радзырдтой, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы раззагдӕр бынӕтты информацион хӕст куыд цӕуы, уый тыххӕй. Люди относятся очень с большой симпатией, когда видят осетинский флаг, потому что они реально знают и видят и ощущают ту помощь, которая оказывается. И вот сейчас, отдавая уже слово Ксанте, я скажу, что и ладно, что Запорожская область, но я очень много там в Херсонской занимаюсь, и у меня и там есть друзья, уроженцы, выходцы из республики. Форумы фӕлгӕты ма арӕзт цӕуы журналисты дӕсныйады ӕркаст «Идея ПРО». Ис дзы аст номинацийы. Сӕрмагондӕй дзы фӕхицӕн кодтой иу номинаци «Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты тыххӕй ӕрхъуыды. Знон, абон, кӕддӕриддӕр». Ӕркасты хуыздӕр куыстӕн ратдзысты гран-при. Биджелты Бертӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дудайты Артур. Ирыстоны хабӕрттӕ. Доны станцӕйы рацарӕзты цӕттӕдзинад у 50%. Абон объект радон хатт бабӕрӕг кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Уӕлдай ӕргом аздӕхта куыстыты ӕмгъуыдмӕ. Нысангонд фӕткӕй иппӕрд кӕнынц боныхъӕды аххосӕй. Май ӕмӕ июны цы къӕвдатӕ уыд, уыдоны тыххӕй фӕкъуылымпы сты. Ныртӕккӕ архайд цӕуы дывӕр тыхтимӕ. Большое количество людей не даст нам того рабочего эффекта, который мы достигли на сегодняшний день. Поэтому необходимости у нас нет. То есть мы в график уложимся, еще раз повторюсь, если погодные условия позволят, мы наверстаем упущенное. Рацарӕзт фӕсте зайы мӕй, фӕлӕ ныридӕгӕн егъау куыст бакодтой, сӕвӕрдтой брусчаткӕйы 15 000 квадратон метры. Ныртӕккӕ кусджытӕ аразынц ӕнцойгӕнӕн къултӕ ӕмӕ бындур. До конца текущего сезона будут завершены работы в рамках контракта. Сейчас мы еще прорабатываем дополнительно вопрос о выделении денежных средств для устройства здесь спортивного ядра. Думаю, что этот вопрос, если нам удастся разрешить, то работы по устройству спортивного ядра будут выполнены уже в следующем году. Рахизфарсы районы поликлиникӕ сарӕзтой 1989 азы. Ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Ацы аз мартъийы медицинон уагдон ног кӕнын райдыдтой. Дохтыртӕ сӕ куыст рӕстӕгмӕ ӕндӕр бӕстыхаймӕ раивтой. Куыд цӕуы рацарӕзт ӕмӕ хъуыддаджы цавӕр зындзинӕдтӕ фӕзынд, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Кусӕнгӕрзты уынӕр иу уысм дӕр не нцайы. Ам бирӕ куыст ис, ӕппӕт уӕладзгуыты дӕр хъӕуы пъолтӕ райхалын. Уымӕй уӕлдай ӕхсӕн къултӕ, асинты фӕзуӕттӕ ӕмӕ техникон уӕладзыг дӕр. Бӕстыхайы сӕр уыдзӕн цатыры хуызӕн ӕмбӕрзт. Бынаты архайынц 26 адӕймаджы. Айсдзысты зӕронд лифттӕ, сӕ бӕсты ногтӕ сӕвӕрдзысты. Сараздзысты ма дзы уӕзласӕн лифт дӕр. Рахизфарсы районы поликлиникӕйы бӕстыхайы рацарӕзт фыццаг къӕпхӕн у. Дыккаг къӕпхӕн поликлиникӕйы административон бӕстыхайы арӕзтад. Проектмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕн ӕртӕ уӕладзыджы, иу та ма зӕххы бын. Нырма уал ын бындур скодтой. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ зындзинӕдтимӕ дӕр сӕмбӕлдысты. Ныртӕккӕ архайынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Иу гыццыл бакъуылымпы стӕм, уыдис, цӕмӕй мӕнӕ пожарниктӕн резервуартӕ ӕмӕ тынг зын сӕттӕн уыдысты, фӕлӕ сыл уӕддӕр фӕтыхстыстӕм ӕмӕ сӕ афойнадыл асастам. Ер дзы аразӕм бындур. Кусынц дзӕбӕх кусджытӕ. Чи зоны, сӕ куыст ахӕмтӕ. Мӕнӕ цы гӕххӕттӕ нӕм радтой, уыдонмӕ гӕсгӕ иу мисхал дӕр иу фарс нӕ цӕуӕм, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ аразӕм. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзысты бетон кӕнын. Куыстытӕм бавнӕлдтой ацы аз мартъийы. Дохтыртӕ уал пациентты исынц Рахизфарсы районы рынчындоны дыккаг дзӕбӕхгӕнӕн корпусы. Иу сменӕмӕ ардӕм ӕрбацӕуы 600 адӕймаджы онг. Никаких неудобств для пациентов нет и ни в лекарственном обеспечении, ни в какой-то лечебный процесс у нас не пострадал во время переезда. Все отделения функционируют в обычном режиме. Все врачи работают, и флюорограф, и маммограф, рентген, все у нас сохранено. Рацарӕзт цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц иннӕ аз декабры. Ам уыдзӕн сывӕллӕтты поликлиникӕ ӕмӕ дӕндӕгтӕ дзӕбӕхгӕнӕн хайад дӕр. Сног кӕндзысты медицинон ифтонггӕрзтӕ, КТ ӕмӕ рентген-аппараттӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. 80 азы сбӕрӕг кодта Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ паддзахадон оркестр. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахастой, уый фӕдыл оркестры артистты схорзӕхджын кодта Тускъаты Таймураз. Республикӕйы парламенты сӕрдар куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Гӕздӕнты Булат у бирӕтӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Уый йӕ куыст ӕмӕ сфӕлдыстадӕй ӕрмӕст аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ нӕ рухс кӕны, фӕлӕ ма бирӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн баххуыс кӕны сӕ курдиӕттӕ раргом кӕнын. Ирон театры сценӕйыл ӕрымысыдысты ирон композиторты хуыздӕр уацмыстӕ, азарыдысты, бирӕ фӕлтӕртӕн уарзон чи сты, уыцы зарджытӕ. Национальный оркестр народных инструментов внес огромный вклад в сохранение и в развитии нашей, безусловно, великой культуры. Благодаря вам осетинскую народную культуру знают далеко за пределами нашей республики. Большой концерт, в котором принимают участие ведущие артисты, солисты, такие как Жанна Габуева, Светлана Габуева, Эдуард Дауров, Собиев Станислав. И приехали наши ребята, которых любят очень в Осетии, которые работают в Москве. Это Замбулат Дулаев и Шота Чибиров. Это очень коллектив старый, очень известный в республике, любимый народом, потому что это носитель осетинской национальной музыки. Сабийӕн ирон аивад ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнын. Цӕгат Ирыстоны дыууын азы дӕргъы кусы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон къорд «Талатӕ». Цавӕр здӕхтытӕм гӕсгӕ архайынц кӕстӕртимӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ахӕм цыбыр уаццӕгтӕ нӕ уыдысты, уый цӕмӕй сахуыр уат, уый тыххӕй сты цыбыр. Тынгдӕр, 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 тынгдӕр. Нӕ рагфыдӕлтӕн сӕ уӕлӕдарӕс чи аив кодта, алдымбыд кодтой куыд разгӕмттыл, афтӕ цухъхъатыл дӕр. Цавӕр ӕндахӕй арӕзтой, уый та уыд адӕймаджы исбонады ӕвдисӕн, цавӕр бинонтӕй рацӕугӕ у, уымӕн. Ахӕм быд сывӕллӕттӕн бацамонынц суанг фыццаг ахуырты. Уӕвгӕ, сабитӕ ӕрмӕст ууыл нӕ ахуыр кӕнынц. Кӕмӕн дура нӕ ахауа, уӕд рамбулдзӕн. Сӕ зонындзинӕдты тыххӕй сабитӕ кӕддӕриддӕр сӕрыстырӕй дзурынц, суанг ма сӕ кӕстӕрты дӕр фӕахуыр кӕнынц. Ӕз алцыдӕр зонын, пирӕн кӕнын, алдымбыд тыччытӕй хъазын, ӕлвисын. Уымӕй уӕлдай ма алыхуызон рагон музыкалон инструменттыл цӕгъдын Кокойты Марат йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ ӕнкъардта ирон аивадмӕ уарзондзинад. Талаты къорд ӕмӕ йӕ разамонӕг Танделаты Розӕимӕ базонгӕ цалдӕр азы размӕ сӕрдыгон лагерь «Стъалы-йы». Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йӕ баба дӕр цагъта националон музыкалон инструменттыл. Йӕ бӕллиц ын сӕххӕст кодта Розӕ. Лӕппу цалдӕр мӕймӕ ӕнцонӕй райдыдта цӕгъдын. Чи зоны, ӕз дӕр йӕ туг рахастон, мӕ Мӕн дӕр алкӕддӕр тынг фӕндыд, цӕмӕй ӕз дӕр сӕгъдон мӕнӕ мӕ фыды фыды хуызӕн. Уый балалайкӕл дӕр сагъта мӕ хъисын фӕндырыл, мӕ ӕз дӕр сахуыр дӕн Роза Борисовнӕ фӕрсы балалайкӕл, стӕй мӕ хъисын фӕндырыл дӕр сахуыр дӕн. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ архайд адӕммӕ росӕуа, мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕ ӕз бахъӕлдзӕг кӕнон. Мӕнӕ Худов Олег ныр Иристоны оркестры дирижер. Уый тынг стыр куыст бакодта, дынджыр куыст. Нӕ ирон инструменттӕ размӕ кӕны, цӕмӕй мӕнӕ фӕндыр куыд уа ирон фӕндыр музыкальный скъолаты ӕмӕ музыкальный колледжты, цӕмӕй дала фӕндыр мӕ хъисын фӕндыр дӕр ахӕм афтӕ суой. Мӕ мӕн дӕр фӕнды йӕ афтӕ кусын, цӕмӕй нӕ инструменттӕ размӕ цӕуой, цӕмӕй нӕ музыкӕ дӕр размӕ цӕуа. Ӕмӕ гуырысхойаг нӕу, сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕрмӕст размӕ кӕй цӕудзысты, уый тыххӕй Танделаты Розӕ ам сабитимӕ удуӕлдай куыст кӕны. Ахуыртӕ цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы 13-ӕм скъолайы бындурыл, ам сын ис сӕрмагонд кълас, фыццаг бакастӕй йӕ сфӕлдыстадон ӕрмадзимӕ ис фӕхӕццӕ кӕнӕн. Ис дзы нӕ рагфыдӕлты цардыуаджы дзауматӕ, кусӕнгӕрзтӕ, хъазӕнтӕ. Се ппӕт дӕр арӕзт сты Розӕйӕн йӕхи ӕмӕ сабиты къухтӕй. Куыстой сыл лыстӕггай ӕмӕ бӕстон. Сывӕллон афтӕмӕй хӕстӕгдӕр зонгӕ кӕны ирон культурӕ ӕмӕ историимӕ, ӕнкъары алы дзаумайы нысаниуӕг, зӕгъы къорды разамонӕг. Цӕмӕй бамбара сывӕллон, уый тыххӕй йӕ хъуамӕ йӕхӕдӕг равдиса йӕ къухтӕй, йӕ банкъара. Мӕ Ирмӕ программӕйы мын уынут, йӕ куы райдайӕм кусын ахуыразы раз нӕ, уӕд тынг бирӕ ӕргом здахын хӕхбӕсты цардыуагмӕ нӕ. Мӕ йӕ уыдонӕн сӕ иу ирддӕр у сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуы мӕсгуытӕ, хӕххон мӕсгуытӕ. Ӕмӕ мӕнӕ алы ӕрдзон ӕрмӕгӕй мӕсыг дӕр кӕнӕм, лӕвӕртты хуызы дӕр нӕм ахӕм ӕгъдау сывзӕрди, ӕмӕ куыд сувенир, афтӕ талаты лӕвар у мӕсыг. Уацамонгӕ хуызтӕ папье-маше, стӕй мӕсыг ӕмӕ бирӕ куыстытӕ кӕнӕм ӕмӕ ӕрмдӕсныдзинадыл бындур у баст талаты программӕ. Ахӕм ахуыртӕ арӕзт сты фыццӕгӕмӕй цыппӕрӕм къласы онг. Зонындзинӕдтӕ ам исынц къуыри дыууӕ хатты. Ахсджиаг у уый дӕр, ӕмӕ сфӕлдыстадон куысты рӕстӕг ахуырдзаутӕ базонынц рагон ирон дзырдтӕ, афтӕмӕй сӕм рӕзы мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Ирон архаикон дзырдтӕ, бындур, хылычъи, уыдӕттӕ царды ацыдысты. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ архайгӕ сӕ хот сӕ базонӕм. Мӕ афтӕ куы зӕгъон, иу дзырдӕй никуы ничи ницы базыдта сывӕллӕттӕй, афтӕ ӕрвылбон архайды мидӕг тетрӕдтӕ дӕр сӕ ныффыссынц, сныв сӕ кӕнынц ӕмӕ искуы архайды куы вӕййӕм фестивальты, мӕнӕ ӕппӕт адӕмон бӕрӕгбӕтты, уӕд нын ацы программӕ равдыст вӕййы нӕ сӕйрагдӕртӕй иу. Йӕ куысты ахсджиагдӕрыл нымайы сабитӕм уарзондзинад, уыдон та сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕппынӕдзух ӕвдисынц алыхуызон ӕркастыты, фестивальтӕ ӕмӕ концертты. Цалдӕр азмӕ Талаты разамонӕджы хъӕппӕрисӕй рауагътой ахуыргӕнӕн сӕрмагонд чингуытӕ дӕр. Ӕрвылбон пайда кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕй. Мӕ программӕмӕ ног ивддзинӕдтӕ ныр бахастон ӕмӕ дзы ногдзауӕй тынг пайда кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ацы журнал у сывӕллӕттӕн тынг ахсджиаг. Уыныс ӕй, цыбыр текстытӕ ирон, уырыссагау. Мӕ хой у тынг хорз. 20 азмӕ Талатӕ Танделаты Розӕйы разамындӕй схъомыл кодтой бирӕ курдиатджын фӕсивӕды. Дызӕрдыггаг нӕу, сабиты цӕстытӕй нӕм нӕ фидӕн кӕй кӕсы. Сӕ удварны райрӕзт, сӕ раст хъомылад у хистӕрты сӕйраг нысан, ӕмӕ нӕм ахӕм кӕстӕрты руаджы нӕ фидӕн иронау дзургӕ худы. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы алы районтӕй ӕрыгон фӕсивӕд ӕрбамбырд сты сӕ тыхтӕ спорты алы хуызты бавзарынмӕ. Хъуамӕ ӕрмӕст физикон цӕттӕдзинад ма равдыстаиккой, фӕлӕ ма уӕлахизмӕ тырнындзинад ӕмӕ тыхджын удыхъӕд дӕр. Уыимӕ ма хъуамӕ сарӕхстаиккой къордты архайын дӕр. Хуыздӕр цӕттӕдзинад равдисыныл се ппӕт дӕр архайдтой, уӕлдайдӕр уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр сывӕллӕтты лагерьтӕй иумӕ балц рамбулын кӕй нӕ фӕндыд. Фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинады фестивалы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Сӕрдыгон улӕфӕн бонтӕ сӕ тӕмӕн сты, фӕлӕ скъоладзаутӕй бирӕтӕ сӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитынц. Ӕмгӕрттимӕ ерысты йӕ тыхтӕ бафӕлварын сфӕнд кодта Хӕмӕтхъуаты Амырхан дӕр. Лӕппу цӕуы каратэмӕ, фӕнд кӕны фӕдагур суӕвын. Йӕ фидӕны дӕсныйады йын физикон цӕттӕдзинад ӕххуыс уыдзӕн. Спорт йӕ ӕрвылбоны царды стыр бынат ахсы. Мӕнӕн спорт мӕ царды дӕтты дисциплинӕ ӕмӕ дарддӕр уже иннӕ хабӕрттӕй фылдӕр фӕцӕрдзынӕн, замманайы цард фӕкӕндзынӕн. Цӕттӕ кодтам тынг ӕмӕ нормативтӕ дӕр алцыдӕр кодтам подтягивание райдайӕнӕй, тӕхынӕй. Алцыдӕр. Амырхан йӕ къордимӕ иумӕ ссыд Кировы районӕй. Ерыстӕм сӕ цӕттӕ кодта Кӕрдзыны хъӕуы дыккӕгӕм скъолайы кадетон къласы афицер-хъомылгӕнӕг Тлатты Хъазыбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр у фӕсивӕды удыхъӕд фӕфидар кӕнын, цӕмӕй уӕлахизмӕ тырной ӕмӕ ӕвӕллайгӕйӕ сӕхиуыл кусой. Мӕнӕ фыдӕлтӕ-иу куы дзырдтой, фарн ӕрвитӕм, зӕгъгӕ, ма-иу фарны дӕр-иу тыхджынтӕ-иу цыдысты. Емӕ мах дӕр сӕ уыцы фӕндагыл ӕрвитӕм, цӕмӕй царды мидӕг иу фарс ма ахизой, фӕлӕ размӕ тырной, фарнагурӕг, зӕгъгӕ, цӕуӕм, зӕгъгӕ, уыцы фӕндагыл цӕуой нӕ фыдӕлты хуызон. Фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынады цӕттӕдзинады фестивалы архайдтой ӕвдайы бӕрц скъоладзауы ӕгас республикӕйӕ, ерыс кодтой ӕхсӕз дисциплинӕйы. Нужно показать нормативы не только золотого значка ГТО, но и выше. Здесь за лучший результат начисляется определенное количество очков, потом очки суммируются и как в легкоатлетическом многоборье складываются и выявляется победитель. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кубоктӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕй. Ӕнтыстджындӕрӕй сӕхи цы азты архайӕджы равдыстой, уыдон та ацӕудзысты сывӕллӕтты ӕппӕтадӕмон центр «Артек»-мӕ. Уым фӕззӕджы уыдзӕн фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинады ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы кӕронбӕттӕн къӕпхӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Утараты Зоя, Мелыкаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фембӕлдзыстӕм ма.